Unijaze upendo, usiwahi muumiza. Moyo kwenye yetu ndoa. Wewe nguzo, usifanye wife. Mashine ya katikati ni mashine ya nguvu. Give me wisdom. Horsepower mingi kidogo. Ndio hiyo. Find a good thing. Give me wisdom to protect this love. This is my prayer. A man's prayer. This is my prayer. A man's prayer. 'Cause she saying yes, I. 'Cause she saying yes, I. Yes, I. This is my prayer. This is my prayer. Ameniamini. Easy, nambembeleza. Akitoka machozi, ila ni mwanadamu, peke yangu siwezi, kwenye yetu ndoa, wewe nguzo. Finds a good thing, give me wisdom to protect this love. He who finds a wife finds a good thing, give me wisdom to protect this love. This is my prayer. A man's prayer. This is my prayer. A man's prayer. Umeniamini, kamweka kwangu mikononi, nakuomba busara, nisiwahi mwacha gizani, nitakuwa msimamizi na wake mlinzi, nambembeleza akitoka machozi, ila ni mwanadamu, peke yangu siwezi, kwenye yetu ndoa, wewe nguzo. Wacha wivu wewe. Finds a good thing, give me wisdom to protect this love. He who finds a wife finds a good thing, give me wisdom to protect this love. This is my prayer. A man's prayer. This is my prayer. A man's prayer. 'Cause she saying yes, I. Yes, I do. 'Cause she saying yes, I. Yes, I do. This is my prayer. Haya, hapo mnaingia. Make me a problem solver, not a problem causer. Make me a problem solver, yes, not a problem. Wacha wivu wewe. Wewe unachelewesha sisi bwana. Wewe. Cameraman. Oh, yes. Ndio hiyo. Asante sana. Asante, asante. Basi, karibu sana mchungaji kwa ajili ya maombi. Wapi microphone ingine? Haraka. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, jina ambalo halifananishwi na majina mengine, jina ambalo liko na mamlaka hata katika sherehe hii, jina nzuri ambao uliweza kuandaa sherehe hii mpaka siku ya leo. Wamefika nyumbani kutoka kanisani, asante kwa ndoa hii ambayo imefana. Tunapoenda kuanza kila jambo, Mungu, twakualika uwepo wako mahali hapa. Anza pamoja nasi katika sehemu hii, anza pamoja nasi katika familia hii ya Ng'eni. Tunaomba Mungu kwamba tulitakasa kila jambo mikononi mwako, na kila jambo tunapoenda kuanza, Mungu, katika sherehe, tangulia katika kila jambo. Itakapofika baada ya hii, tutakushukuru na kuinua jina lako katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu. Amen. Asante, asante kwa maombi. God bless you so much, servant of God. Ale, toekchok tugul, olimbo biik chebunu olimbo Chepterwai, achek tugul biikab kokwoni, alen karibu. Okaskei, ak oboiboitu eng tumdab lagokchok. So, amoche ale karibu sana. Abwati ale amu saisiek kemache kechaktae, ko alen karibuni sana. Kila mtu ajisikie ako nyumbani. Kongoi mising. Asante. Emi ni Keino. Wapendwa. Changamkia siku. Haya. Hey, mzee. Wapi makofi ya warembo wawili? Amu saisiek kemache kechaktae, ko alen karibuni sana. Kila mtu ajisikie ako nyumbani. Asante kwa nafasi hiyo nzuri umetupa ya kukaribishwa. Kaketache, mi chi ne tom kotagak ii? Kongoi mising. Amache asom chito ne ibortoi Kapyugoi, no Kapsandana. Amache asom chito ne ibortoi Kapsandana. Ako ngosom anyun rani. Tera hesabu. Cho kitepche sikele senge. Baba. Baba, mama. Sigindet neo, tupcho ak baba. Baba kora. Tupcho ak agui. Tupcho aguiwogik. Bas, ba. Senge. Sengeshek chu. Sengeshek cho. Kamama, kamama. Kamama, obwa kamama. Obwa kamama. Steven, Steven. Kamama, chebo agui. Chebo baba. Kongoi. Werikab senge. Chebarinywak chepkwony. Ole bo engenik chu. Wapi, Chris? So, tafadhali, kila mtu ashike wake bwana. We, kila mtu akae na mzee yake. Senge zake. Kaa tuko. Bas. Koretet eng werik. Steve Magut. Ko kwondonyi. Edward Simatei ak kwondonyi. David Kemei. Kaloit. Kanam boisionik. Asante. Ruto. Warinyo. Ngoro chepyoset ngumaro. Christopher Mitei. Rubike ak Vincent. Wapi ile, wapi wangu, wapi wangu, nyabateno. Kwondo nenyunet. Kongoi. Bado, hawa bado wako process. Asante. Kokere biik che abunu en Ngoror oli. Huyu ni kijana yangu. Aya, kitupcho ak Vincent. Ndoi Beatrice. Wapi baba? Okay. Kujeni, kujeni. Tupcho ak Vincent, kikikoite. Wacha tu wazee tuwaone tu kidogo tu. Abwati ale kaoro, mamisen namba, kibwa kounoto no. Ma explain anything. Indoi kounoto, osubi akoi mwisho. Asanteni. Ngai mwe. Bas, asante na. Kongoi. Bas, abwati ale ka mama. Ai, ngorcho ka bamwai. Ka bamwai, suro ka mama. Ak ka mama. Ka bamwai, ak ka mama. Abwati ale mama. Kaoro, mama bunu Siwa. Tupcho ak mama. Kongoi. Weri inye. Charles. Asante. Ale makiben time ake, lakini. Aja, ibarte ka mama choto. Weri ka mama tugul. Weri ka ben mama. Asante. Ka bamwai. Ka bamwai. Che kikikochi ak che kikochi ak che kikono. Obwa ochoku ka bamwai. Bas. Ka bamwai. Ka bamwai. Karuchon ane. Unoto. Tos komi chi ne kokwet. Eng tilyanutik korok, mi chi ne ng'ete kokwet. Kokwet, onde eut barak kole. Kokwet, kokwet. Ak kaniset. Na kanisa, asante. God bless you so much. Kongoi, kongoi. Kongoi, kongoi kakiben time. Amache asom Alfred Mitei. Eng yoto kotekemi yuto. Alfred Mitei, ichoboke Leonard Tuwei. Mwochi ng'olyo bichu. Alen netai akati Tumi ale chamgei. Chamgei kokeny. Nerube notok Kaep Kamelil koboiboen kokakikochi lakwet nebunu olimbo Kamokiso eng Kipng'oror. Kimwoe kongoi amu kakenyoru lakwet ak nyokoyabech keeku agenge. Ara notok anyun berurtab Jehova ne kakekonech, kikochi Vincent. Ara choto tugul, tuiyoni alen kongoi amu kakwaak nemie kot kakoit nguno sait nekikere kele kakoimen eng tumdo. Ara choto tugul ko kandet taitab Jehova sikwai nemie Jehova akobo Tumi. Kongoi. Leonard Tuwei. Nebo tai achame akatak tugul eng kainetab Jesu ale chamgei. Chamgei kokeny. Chamgei tumdab lagokyok. Oboiboi? Kiboiboi akichek. Atinye amwa kongoi eng Jehova amu kaberuret ne kakiberur lagokyok ra. Kakiberur Kiprotich, ak Constant ak kituiyo. Kakoek kapchi. Kamwaun anyun senge. Kaiwe koibo boy ra kong'ete rani. Ko kaieku kobo koryo Constant. Ko kobo koryo ko kwondo ne ng'om. Ne kou boisionikab konyi atya kotoko kemboi. Atya kokerir emet ko kakong'et. Angen ale chang boisionik che obendi. Komi cheplagok, komeche itoret cheplakweng'ung si koi ngiwendi komanung'unikoni amabirtogei amu koitoret. Koiyochi boisiet age, memetochi boisionik lagok chep rani kokoromitu nea. Ango metoret, ko koi kolen makoyaun boisiet komie, lakini ngitoret kobaibai, kotokoi nginyone eng yun, ikere kong'erechi ako lakweng'ung chereret ne mining. Ko kamwaun anyun Vincent, akot ndomi ole omi, ameche keng'ot kabungut eng kurgat. Kotokoi ngoit lakwana kurgat nyokobute ngwek, kot ko makeal ngwek. Kikobo koryo ne kakitun, kialchin kila kitu nenyi, kialchi mokombet, kialchi akot anwet ne laune kwenik. Ameche iyai tukuchotok tugul, ishara ne kibo keny. Asikobit kotunen kong'ung, ako kot keribe boiboiyet, kiribe mieindo. Maui kot Constant, kot ko iuit muguleldong'ung. Ngouit muguleldong'ung, ieku ngelelyo, kouitu kot. Lakini ngisich chomyet, kobaibai kong'ung betusiek tugul, ne ngoitu manong'otiondeng'ung kokere koibaibai eng yun. Oye, Constant, eku tait eng kong'ung ne makindoi kureret, kindoi meset barak. Asikobit kokwenda ak kokweny tilyanutik chepkamelil tugul. Mitei kwonyik che kishokobwa, lakini tebiotin, ameche nyoichut orit notok ak koyai boisionik che tesetai, asiketestai eng kayet kamelil. Singeit ko senge, ko kiboiboen. Ak ketebok akot ndomi ole loo. Ketebok bet ak kemboi, kelen lyon kotab Vincent ole. Une Constant eng olo, koboiboen. Kongoi sigikyok. Kongoi sigik chebo Kamelil, ako kongoi sigik chebo Kamakiso. Ne kakoribwech Constant kot ko sai kikosekei. Ko chebo Kamelil kakoribwech Vincent kot ko sai kikosekei. Kwaun bichu tugul chu, kitinye kemwa kongoi. Ngoberurok Jehova akoi betut age. Kilen kongoi. Asante. Kongoi mising. Amache asom chito neibortoi Kabiukoi. Kongoi a Constantine. Ikota kaineng'ung kokoi. Ako ilapkei. Sinyilapkei kai. Mekikusi kong sanda na kero. Kero. Mekere ile kemboi kusise buch. Anan ako. Lakini I thank God because of one thing. You chose the bride among, yani, jaguleni kuna nuru gizani. Abraham Mutai, karibu. Ibarte Kabiukoi. Bas, amache ochamwa akat Tumi eng kainet nebo Jesu ale chamgei tugul. Chamgei Tumi. Kiboiboe. Asikorup tilyanutik tugul kong'ete senge, gogo, mama, akoi chebarnywa ak chetupcho ak chepkametina, ongebwa kondou sigik oli. Kakitebe yuni komokikibartegei letutab boisiet nemite tai yu, kibwone tai yu kole ngotakilogu sigik. Bas, kimeche kebwat tugul. Ngingele itilya, komi kabamwai, tugul kebwone kole sapchei kityo ngonachakta. Kotokobwa sigik inye, tai ngele sikonyumnyumit. Bas, awendi achokte kouni. Ataune gogo, ngonyo tai gogo. Na ko gogo nekisuku sigik chebo Chemeli. Kongoi gogo. Bas, ngobwa sigik kondou mama. Tugul, tugul, sigik tugul. Ehe, kame kongen mama. Ngonyo baba kole. Tou, tou. Bas, amache aker chu mite tai chu. Ngosis kunitoni. Sigik chu. Che chotok kakonok lakwet eng betutab rani. Ko mama chebo chemelichu tugul kou noto no, kelen karibu kongoi. Please, okany kidogo koit chundo chun, so konyor pichait eng yu. Anan ka program nenywa ngoli. Bas, ochamdai kou nindo, kotestai zawadi anan katabwonei. Aya, ochokchi zawadi sobwa kole. Tafadhali, obwa yuto, sikisoiseretkei. Chemeli ak sandeng'ung, obwa ole mite sigik sonyoru pichait. Karibuni. Len karibu. Ngabwa yu, ngabwa yu. Wakuja hapa mbele. Ak ibaibaitu Chemeli ye isoisereti sigikuk. Ikere nguno ile nekang'et korutoito irutou kurgat olin kityo. Bas, sigikab Chemeli chuto chu. Kou noto no. Bas, ameche kobwa kaa mama. Kongoi, kongoi, ong'etu, ong'etu, ong'etu. Aya, akot mama, obwa lainda yuto yu. Mama, ka mama, ka mama. Cho ko mama chebo bwana na bibi harusi. Mama choto cho. Ka mama, bas, kongoi, kongoi ka mama. Ong'etu, ong'etu. Otar boisiet tugul. Ameche kabamwai. Che kikonech lakwet anan ko che kikikochi. Ngot komi yu, inoku tai. Bas, ko ngo mami, amache kobwa chetupcho. Chetupcho. Sila, amache taing'etu kidogo. Amache sisters and brothers chebo Chemeli. Taing'etu. Bas. Unita so senge. Ko chebo senge, good. Bas, tupcho, ko neo nitoni. Neo eng tupchosiekchik. Kou nitoni sisters and brothers, komi che kikikoito, ak komite che tomo, ak komi che tom koset kora uya ko sere kou noto no. Mekele kongoi. Brothers, ma brothers. Oh, brothers. Thank you. Aya, nerubei ko timit age ne notore, bas ngabwa kole. Chu nguno, ami yuto yu. Ko murenikab Kamakiso chu. Che cousins ak inendet. Chebo senge ko kiwerikab kamama. Mekele kongoi. Bas mi ng'o ne kang'et? Aya, ameche kokwet ak kaniset. Kitonondosi. Kokwet ak kaniset. Bas, kokwet cho ak kaniset. Asante. Bas, nga atare kityo agenge, oker oli otonon eng yo. Kameche alecho kimokwok kenyit nebo 2022, ye onomi boisieng'wong kong'ete mutai eng chamnyetab Jehova. Nebo let, chebo senge, baraka kakiro, boisiekab kai kabisa kosere, kou ye kisere akichek. Ripchi boiyong'ung toek, kongoi. Asante. Asante sana. Kakomwa ng'alyo ne kim, ne kararan, kale ripchi boiyong'ung toek. In short, oripchigei toek. Simait konin, keengchi ngokiet, kotait konin, kotuiyo ko bichon ne lel. Hello? Amache Samuel Makiso. Boiyot kamwa alen kiribok Laikipia. Ako kitinye kirkit neo nekimokomi nekiyonye eng Masaek chumbo saburiet tugul. Wei, nebo tai tume, achame akat tumdo eng kainetab Jeiso ale chamgei. Bwana asifiwe. Kale kakeamisie. Kilos Jeiso. Kongoi. Nenyu kityo ko mang'alali, amache kityo ale amis Chemeli alech kongoi, kaitu gaa, kenam boisieng'ung ak sandeng'ung. Kelen kakiamisun, kakoamisun kaniset, kakoamisun kokwet. Makitinye ng'olyo, kainyo koi, ako kenyo eng oret ne special. Kelen kityo tebi kounotok, Yai boisieng'ung, kilechini kai korib lagokwak, makilen oribwech lakwenyo. Kilechino Kamelil orib lagokwok ak kotestai boisiet. Nerube notok ko kamache kityo amwa ale kitinye kiboitiot ne kakiwendoti tugul. Amache kotonon kole akowebenwech, notok ko botoriot. Anan nyokomwa kainet amu isen ka chito ne tisindet, ko ngomwa kityo kunot. Kakatang kainetab Jeiso ale chamgei. Nebo aeng ameche amwa kongoi. Kongoi Taeb Kamelil ne kakotachech. Kongoi Chemeli. Station no kimwoe nebo let ko nitoni. Ngoberurok Jehova ak kwai nemie. Ak achek tugul anun ko ngetebe mieindab Jehova betusiek tugul sikoberurech. Kameche amwochi kai kityo. Chemeli ko lakwet ne tebiot, ako kikinet atepto ak chekotesyi atebet no kicheng'e kesomani. Ongesapoten kityo tuwai ak Vincent eng sautik. Obendi ole loo kong'ete yo omi. Otherwise, kurena kiboitiotab Jehova Elias arap Koskei, abunu parishitab Tulwo, ACK. Chorwenyu botoriot kai. Kimi olabo Chepkatet olo, kosikoberurok Jehova. Wei, kane ko wile kituge. Amache aborwok tingani. Tingani ko kimi ole kikimi kolibo asikari. Ko ki chito ne kingokwer mpiret anan kokawan. Ko chumbindet kabisa ne tinget iman. Ara kinyo anyoru ko kakowalak eng olindo, inyokwo konetis. Kikonet biik tugul anyun, akot tumdo. Ko tos meneti, ineti biik tugul, chepyosok ak boisiek ak neranik, muren boy tugul. Ko alen abaibai ko kaker chichi. Amu ki tinget ne tinget iman, ako akase kora ale tinget kora. Ara kamache ale orobokchineiwo. Pigia makofi machine. 52 horsepower. Asante sana, asante sana. Chemeni. Kalen ngomache kolok Chepsireret kobendi ole Bore. Sipkolokchi olotok akot komu lagok. Kainyo Bore. Nyo ichi kai ipkosiangan koroni. Kekase Chemeli. Nyo si nyo iro. Mai tugul konyi kai. Koto kekoskong kele mtoto ya Chemeli, mtoto ya Konde. Ipkekoni kainaik tugul. Ngorerun iteshini ilen January Kipchumba, February Cheptanui, March. Ara Meli, nyo. Bwana asifiwe. Awekchini Jehova kongoi amu boroindo ne kakonech sikobit keboiboichi tumet lagokchok. Kongoi mwalimu Kabaram Ng'eny, kongoi Vincent, amu kelewenchigei kwondo noto nemie neiboiboi orititab muguleldong'ung. Kongoi Chemeli, amu kenyo sicheng kot. Kot kecheng'e boisionik anan keteche boisionik. Amakwak nemie kuamie kenyitab 2022 ngoik kenyit nebo kaberuret ak kenyiyab kai. Kongoi mising, ingoberurok Jehova. Asante. Emily Keino ak Sarah Koborok. Kakonok akweket amu otore rani ak obendi tun obwone nyokoti lakwet kotinyong'ololi, lakini bichu ng'ololi kong'ete ra ak mutai tun koit. Bwana asifiwe, asifiwe tena. Ngale kongoi amu kasarta ne kakekona asikobit keng'ololchi lagokchok. So, Mr. and Mrs. Chepkwony, I think that is the name. Nilisikia. Ko ameche alecho congratulations amu betut nemie ne kaonyoru. Kiotet ak otete, but God's timing was the best. Ara kakibwa kiyomis rani Chemeli, ketau boisiet nebendi nebo konyi. Ye kakonyor inendet rani kainet nebo komonut, kainet nekitegisi, kainet nekiribei forever. Ameche alechin Chemeli, rib kot, kou ye mwoe bukuit, kakile kwondo ne ng'om ko neteche kot. Kingenin kele ing'om, boiyot, boisie akilit noto itinye itech kong'ung. Ital peace eng kwako. Ak itebi ng'weny eng kong'ung, akot yo imi jikoni ujisikie uko kwako. Metebi atebet ne ngap kongwo chito kot kou yo mi set, kou yo ibwoti kolen meche sikwo, makomi ole taiwendi. Hapa imekuwa nyumbani na imekuwa nyumbani mpaka forever. So teche kong'ung, ng'oliotab Kamuktaindet, teche kot, bae lagokuk, ng'oliotab Kamuktaindet. Ak irirchi inendet atkan kora asikobit koberurin ak koribin ak kong'otak. Otherwise kimeche kemakwok kiy age tugul nemie. Kitochin eng olin bo gaa ya kenyo eng kiy age tugul nemie. Osirutochech ak kerutochok ak otebi eng oret ne baibai. Otherwise makitinye ng'al chechang, kongoi. Asante, asante. God bless you. Bunu ak ile awendi gaa. Ngekere kakibwa tugul. Mami chi netun ilen ngimonyo. Kakibwa kimutun kabisa eng muguleldo agenge. Rib kong'ung kou ye ribe kwondo kot. Tebi kou ye kitebi mama neng'ung ak koribok. Kimairo chi age ne kimi batai yu, lakini kitonon. Ameche itonon eng gaa. Omi ak sandana. Orib kot kot kekurenok kapchi. Kaker Kabamwai ko biik che kakoekitu chemeche ripset nebo komonut. Akot atebe alen kaale towonik chuto ko katakomi biik. Ko orib bichu. Chemeli, mekuskong mama. Akure mama lakwani, kurenech mama. Ko rib bichu, rib eng kamatisiekuk che kaker kobo komonut sikoribin. Ngealak masta nindo nin ko matatwoen chi mising. Ko iribot. Ribkei Chemeli eng ortinwek tugul. Kou ye kakeker kai kele biik, ko tun kenyo ko makinoe kele i chito. Kingen biik chu ko ngotoretin Jehova koribin. Kongoi. Akas Chemeli ng'alek che kororon kabisa. Makai kas? Kongoi, kongoi. Tebi koi ak ibekchi koi, bekchi nyi kole ng'em. Koto ngolen koi chanda na imi ola tugul kenyi kole we. Hello. Yes. Ak ikwer live tugul chemi. Kora koto komi walking style, kwerchi walking style nebo hali ya juu. Amu beku, mi betut ne iwendi ile kityo, siai mat, siai mat. Kikoba sa, ng'o che tile keki? Bas, ng'o che tile keki? Hey, mi keki ne kararan. It is practical. Kibendi biik kelechi. Takomiono walking style. Kaberekta ning. Aha. Wapi warembo ambao wanatukatia keki? Check. Ng'o che tilwech keki, anan atil? Katuy tumdo sakwe. Yeah. Link Destiny Studio. Yes. Atya obwat sherehe nikimwa lakwet. Ak kolenchi ketakemi. Anan olion, koborcho, kaker kirib. Mama ako sawa. Ya. Twende kazi. Hey, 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 hey. Muko strike ama namna gani? Yeah. Mr. and Mrs. Twende kazi. Sio hivyo tu. Twende kazi. Twende kazi. Twende kazi. Twende kazi. Twende kazi. Twende kazi. Mambo ni free sunshine. Twende kazi. Karibu, Pastor. Chip, chip, chip. Hey, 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 hey. Asante DJ, asante DJ. Bwana asifiwe. Congratulations. Kongoi. Tunaona mrembo mzuri sana. Itinye iman alama akot. Bwana asifiwe. Sigik che kisiche lakwani amache alechok pongezi. Muko na mrembo. Aiya inyegei. Aiya inyegei. Achek alak ko kingitune ko makitinye sura. Kingomi netit ko kemboi kuyo kamwae arap. Kufrikia. Lakini ko kora ko kikinyokwa Jehova ne mie. King'enyech ak ketebi komie. Komong chepyoset ne tononat ne uni orap ak kwam. Olen kitinye sura? Kotam ne chito ne lel ne uno? Kwa kwangu, Chepkoech. Kongoi. Tunashukuru Mungu na tunaona kazi nzuri. Kangemi kanisa komwa pastor. Komwa kityo kiboitiot kole obokoshine ak ocham Jehova ak oyange buch sikotestai Jehova kwai nemie eng korikwok. Komu kakoimen komaketinye ng'alek chechang. Obokoshine ak ocham Jehova. Achek alak achame atononi yo mi tumdo ak ale kikiyae harusi ne uni angot ane ak alach netit ne kararan kuni. Lakini kingaitu kot kowalak sobet. Amu chito ne ketune ko kakiitu kanisa betunoto ako lakwetab mogoriot. Konyo kityo ketach eng KIC ak keyai tumdo neo, inget ile chebisasiek chu kochame mogornondit nebo kwong'ut. Anyo lakwet ne kibunu Kitale ne Imendai. Nyanyoru lakwetab mogorek. Kakimokomi kanisa kiitu kityo nyikeyai tumdo. Kipkochuchuna sobet mama nenyu. Kipkokwata sobet kabilet age kicham. Kingosise kole komaongen kei. Akoya, kokakitunchin kamogore chematinye Jehova. Baba arap Ng'eny kingen kele otinye tuguk, tagune konyekab biik. Mite tuguk anan mami? Mite. Ko kengen kele mi tuguk. Ko biik chemeche konyo chekikokoi Jehova tuguk, kemeche oiwe Jehova asikokanapta lagochu. Ngot ko meiwe Jehova manong'otiong'ung, ngot ko meiwe Jehova family ne kakomutun, kotambirirokse marindet kotinyochi silitit chu. Ya konyalilin mogorioni mami kiy neu. Ya bananda nemi kap mogorek. Kaikai bananda nemi kap kibanano. Kitambiriro sobet nebo kwong'ut amu kituno mogorek chu ngalen awekei Kitale ale anyalili komakanyamwa. Kiaweksei ano kikilen katemene Cherop kokeny. Kokakumoe. Anyalil ak ameite ak amuite. Kotuno boiyot ne cholwogin kabisa. Mami le mabiro, mami le mamang batani. Ko katonon alechin Vincent mebineteke lakwetab biik. Vincent bicham Jehova ichorwenyu. Vincent biiwe Jehova. Lakwani ko smart kabisa, ngipkebai kityo komong'u chepyoset ne tonono. Ne ngiro kole konyolu. Ibirib ak irib akinye Vincent. Ni kijana mzuri sana. Ko ngosisye kuno ak obe kanisa, kinetenok eng kaniset. Ane kichol kinetenok eng kanisa nikimamoche kotab Jehova aek kiboityo. Nilitoroka tu nyumba ya Mungu, kotokas kele pastor, pastor. Kabisa kikiobun maraisi. Kibokit boiyoni koek Tamiriro. Maiyek che mpya che lelach che tomo kere. Ni komoche encouragen chepyosok che mitei yu ale akot nda bokit boiyong'ung ak itonon eng kanisa iyeku chito. Tos ma chito? Orobokwa maokero eng kanisa. Ako ker kebendoti ak boiyot, kanegei. Kosobe koyotok amu kikure ako rani Kap Maina. Makikure Kap Dibora. Kikure Kap Maina. Ko kamoche amwaiwok kityo Vincent ak kwondang'ung oba kanisa. Vincent, matun ichamcham maiyek. Tun kimache ichamcham maiyek ikuron amwaun aibusiekab maiyek. Lakini rani achame alos Jehova amu kingatebe kanisa konetanakei baba nebo lagocho akotoi kolecho katachubin ni pasta, katatachen ni pasta. Aeku chito anan maeku? Ko kamoche ale marahisi maiyek. Yachen. Lakini rani atinye kimnatet ne amwae ale kot kotonon chepyosa age tugul eng kotab Jehova koeku kot kot. Rani ngomdoi eng kanisa chito ne kibiro betusiek kenyisiek chechang. Ko ngomdoi eng kanisa korire inendet. Kialechi bire ne boiyondoni amdoi? Kolecho mangen kotakase kolong'u muguleldonyu. Ale to tian kobiroto akot akine, ngorire akot akine. Oh, ndio hiyo sasa. Ameche Vincent alechin kararan, kararan kwondong'ung ne mami kiy neu. Ako cham konetanakei len kityo mesioro chepyosenyu kong'eto, mesioro kobokitchingei lakini len mesioro chepyosenyu kong'eto. Mesioro yani kose kiy ne kararan amu chepyoset ne sobe. Kosob chepyoso kosobe kot. Tatya kokonu Jehova lagokab kimainik che ng'omen ndama agenge. Lagok che ng'omen ko lagok che ikochin Jehova kimainik. Ne kameche acher kimaiyat ne mi yu ale bimete maiyek rani amu itinye lagok che ng'omen. Lagok chu ngotononso kityo kole mesioro tibik chuk ko, mesioro chepyoset, mesioro ne. Ameche kinetegei kele makararanen maiyek. Ye kibendi ketile kekini, ameche alecho korib kong'wong ak koribech Jehova. Oiwech kanisa. Orib sigik, orib kanisetab Ng'aniat ak obwane kanisa. Kongoi Vincent. Kitebena ilecho imukakse pastor alechi kakobarech corona. Lakini kakomukak ra eng kainetab Jeiso. Ameche atach chepyosok che kimite tugul, kwonyik che kimi tugul, asikomwa ng'olyo amakitil kei. Chamgei tumdab Vincent. Alen nafas ne mi tai yu komache ketil keki. Ko keki anyun Constance ko kikichobe tuguk che chang mama. Mi maiyat ko kaptan. Mi ndimnyot ko ng'wan. Mi chumchot ko konu taste eng amitwogik. Mi sukaruk kwanyinyen. Ngitebe kotab Jehova kwanyiny kot ku kekiondono. Okay, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Nami sina mengi, ni Mrs. Matei Helen. Karibu Constant. Ameche amakitestai, ameche kiun eunek. Ko amakiun eut ameche isochi, ameche nataka afungwe vizuri tuingie jikoni. Mite boisionik che mite che kororonen che ngebendi jikoni kerategei asimaba sumek amitwogik. Kebendi sinai isa. Ya mi koprepareani mama ine ole kiratitogei. Ameche onetkei chepyosok chu kiobwa kanisa osasaet ku chito ne kikosich kenyisiek che chang. Kisoe kesochin amitwogik ak kesa keng'alal komie. Mameche saet ne soe chepyosok chu kikotebe kenyisiek 20 kanisa. Nyokosa saet ne len, "Oh God, bless this food in Jesus' name I pray, amen." Meche iweke Sunday school. Cho ko saetab lagokab Sunday school. Ameche mama ni ngotonon, kang'alali amu akere kerategei. Ameche mama ni ngotonon kosa. Akot boiyot nebo ibu amitwogik. Kesochin ipkokas kole to, kakwai kubur eng koi. Kilen Kamuktaindet Jehova, kongoi amu baba nenyo ne kikonech neibu amitwogik, akot nde maibu, kosas ak kenyikonitu. Uzuri kolen kora ngolen ngo kiaibu chepyosoni koibu amitwogik kokiibu tugul. Kokochi kotom konugui, kosaskei kolechigei ne amitwogik chu ngasa buch. Kang'alali amu kirote bicho. Ameche irat, Ellen, irat ichokchi. Amu sait, bunu biik Chepterwai. Ko kamache kanisa. Ongetebi kuyo kiketebe kotab Jehova. Kawek mremboyat anyun Vincent Meseng konyep kotuiyo ak town ole kakichobe chakula le kitononi, inget ile chepyosok chebo reserve kokutkuti mosokorek, lakini ngunon imep kotinye mosokorek mising. Kotonon ngunon jikoni nobo town ak kiketenden kole kikere amitwogik che kororonen ku chepyosanak. Amache oriku. Amache oriku une une. Tatya abwati ale Vincent kakoberurin Jehova ako kikoberur mama. Mache sikoik amitwogik che kororonen. Ko chepyosok chomi yu kechobe amitwogik kokororonitu. Kiketesyi beek amitwogik betusiek chechang. Kot ko ngelen nyikechamcham komaanyinyen. Amache kechop amitwogik che kororonen, che kororon. Che ngolen kokas baba nebo lagokuk ko i chito. Kikwam hoteli boisiek chechang eng amu amitwogik che kitesyi supuk. Ako chamcham chi bendo nusu kilo kower kotaman kong'et atau. Akole kaui benyi sakwek, kaui benyi sakwek, kaui benyi. Akoraku tuguk. Kot ko kakwata mabeku mani aramiso. Amakitil keki ameche isa. Ongesa. Heavenly Father, we thank you for this evening. We thank you for this cake that is before us. We pray and ask you, as we are going to cut it, that we are going to bless it before we eat. In Jesus' name I pray. Amen. Kokas ole kasaita, eh? Saat, saet, saat, saet. Saat, saat, kabisa. Saet ne kararan nebo chito ne kitebe kotab Jehova. Kongoi pastor kakiutyenen eng kanisa lakini kataimwa ng'olyo pole, tuliharakisha sana. Ko kakibe ketil keki. Mtuwekee ile ngoma ya keki. Kata. Bila huruma. Kata. Kata. Hiyo sasa. Kata. Kata. Hiyo sasa. Tukule ndio hiyo. Kata. Tamu, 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 keki ni tamu, ahe. Tamu, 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 keki ni tamu, ahe. Oh, tamu, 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 keki ni tamu, ahe. Tamu, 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 keki ni tamu, ahe. Sweet, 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 keki ni sweet, ahe. Sweet, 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 keki ni sweet. DJ, shikilia kidogo. Ng'o ne kitau ng'alechu sikemi ra yu akwek? Kitau, mam, kitau. Constant. Kitau. Kitau ng'o? Ma inyendet? Aya, kimache chito ne kitau ng'alechu ii koborwech kole ipkomuchi korib Constant. Ngeyaitu Vincent, kalya? Ngwa ng'anyin. Kitau? Kitau ng'o? Kongoi, nam anyun. Nam kabisa ak ibai kwondang'ung. Ak ibai ak ing'ololchini. Pole, pole. Amochokchi, ame icheng, amecheng ne kitikin. Cheng kale kaiun eut akot ndemeche ikochini eut. Yat kutit man, yat kutit man. Pole, pole. Pole, pole. Ngoja kidogo. DJ, DJ. Kang'et, kang'et, basta. Kebut. Kebut? Makoi tokos ngot kwam ni kai. Tonakte, hii kitu inawazuia kwa kamera. Songa nyuma mzuri. Ib just kwa taban nyo. Or nyo. Bai kwondo. Matron. Bai kabisa. Bai. Matron, matron. Jerchigei bai, jerchigei bai. Pole pole DJ, pole pole, pole pole DJ. Asante. Toma, toma, toma. Mami kiy ne kinamdoi ngui keti. Nyo shekenwech kiy ne kiyoe ne anan ne keke. Tunataka mwanaume akuje atusherekee hii kitu. Mama Vincent, inyendet. Yes. Anan kamache mashinit ne kao, mi mashinit ne oo. Mi mashinit ne oo. Tyach korok, tyach korok, tyach berik korok cho barak cho. Kunoto. Kunoto kabisa. Kere nye Vincent, kere, kere. Ushini kong pole pole. Tyach, tyach nyororo ino. Kole tyach. Tyach, tyach, tyach. Ai, nye, nye. Tyach, tyach. Tyach no barak no. Sti mukutio no, sti wa yana na no. Bas, tumdu mas kursi. Sai sai kabisa. Yerchigei. Ilgei ornyo. Tomo ilgei. Ilgei kabisa tomo. Aya, sibokoi, sibokoi, sibokoi. Hey. Hi. Very good. Ehe. Wacha anyun kirongchi. Koi, koi. Vincent, yani ingen le iwe, tako mi kat, tako mi mokto. Kochi korok mutyo kole komos, sikochorokta. Komos, ang komos komie pole pole tu komos, komos, kochi komos korok. Sikokonin akinye anyun. Ale kure babe, kure lakwet daddy. Vincent, sus lechi hug. Very good. Nage, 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 che kabiriren. Pole pole, pole pole. Pole pole, nage pole pole. Mos pole pole. Mos mos. Very good, man. Komos kabisa, komos, mos kabisa. Lechi hug. Right. Very good. Aya, ngwal, ngwal, ngwal. Iwechi, Vincent, iwechi kukois. Very good. Very good. That is beautiful. Uvae baibui kanga, viatu vya kuchuchumia kangaroo. Kisima tuitanga. Pastor, lechi ngotestai baet kunotok ngot keamisiei kerute kumait kekonin keame yon bas ko banda tai. Tundai lakwet keamechi lakwet. Kekure lakwet daddy. Ameche kotestai, kotile Mrs. Kerich kotestai. Ko ya tesetai kameche ale kochomye kunotok ak kobaikei kuno. Makiyeteno kokurekei babe, makiyeteno amu makikurekei achek. Lakini nguno ngap ameche oribe ngap kekurekei sweetie. Tesetai Mrs. Kerich, oteli. Ngameche ya okurekei babe, onai ole ngap komengen akoi kole babe ko nee. Kiakonyone my brother kokure chepyoset sweetie. Ak keamisie eng hoteli kole baba kele kebutyi ano cheptonyu sweet, kebutyi ano sweet. Alechi acha sis atyei baba alechi. Kolechon kityeche kile kakobut sweet alechi acha. Ko anyun kaketar hoteli ko kakotobot baba nea kotoi kole yani kakosiangan kole ngotyeche ani. Aker ale maname akoi ng'alechu koibu alechi nguya kaistukan kolecho kacheng'e sweet. Alechi acha kikurekei rani bichu sweetie. Kolecho mutyo anyun cheptonyu kaityeche kakoyaumian. Ak ibwotyi pastor. Ibwotyi simatauna sweetie tatyo kowongyi chito. Sima mutai kotaune sweetie mutai kebirkei kele kang'et chito. Kosumbuana chito. Korabacha chito. Ameche kochomye kunot. Ak kokoshine kunot. Sikotoretok Jehova. Ak koberurok Jehova ak lagok chechang. Ameche Tunataka mulishe marafiki zenu, amache obai, amache onde une Kabamwai chekwok. Kile nenye. Amache onde une ka Vincent. Wapi ngoma? Yes, twende DJ. Na furaha. Nitaimba na kucheza. Unakula ukicheza bwana, kula ukicheza kitu. Ndio hiyo sasa. Weka keki kwenye meza. Kwenye meza. Oh, ila usinicheke. Nimekuletea zawadi kidogo nilichobarikiwa. Aki mwana mkwete. Aja na Alafu, mtu wa mwisho ni machine. Kakumwagia. Twende kazi. Na kapicha kako nitakaposti. Ndio hiyo sasa. Wasikupenda itawakosti. Leo siku yako nishajikoki. Tuko rafiki zako tunasema happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Wasimamizi, changamka, eh? Yeah. Sigik, ong'etye. Otonon sigik. Bas, keibwok yotok. Kongoi mama. Kongoi, kongoi. Sus kabisa. Hey, jamani keki. Leo ni furaha. Haleluya. Furaha. Tumsifu Bwana Yesu. Wawili wameunganishwa. Furaha. Furaha. Tumsifu Bwana Yesu. Leo ni furaha. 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 Tumsifu Bwana Yesu. Amewaunganisha wawili. Yeah. Toek chok chebunu olin bo Kakimng'oror. Asante sana, asante sana. Ochamcham keki, oam keki. Oam keki. Keki nerubei. Mungu ni mwema, ni mwaminifu. Ahadi zake ni za milele. Aliahidi kuwaunganisha pamoja, mke na mume kwa mwili mmoja. Na leo hii Bwana amefanya. Tushike matawi tuseme amen. Furaha, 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 tumsifu Bwana Yesu. Kina baba tushangilie. Furaha, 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 tumsifu Bwana Yesu. Watu wote tuimbe haleluya. Furaha, furaha. Anyiny keki kweli kweli. Sifu Bwana Yesu. Siku ya leo Bwana amefanya. Furaha, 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 tumsifu Bwana Yesu. Kina mama, kina baba pamoja. Furaha, furaha, anyiny keki tumsifu Bwana Yesu. Aliomba apate mke, mke kutoka kwa Mungu Baba. Aliomba apate mume. Ndio hiyo kazi ya zamu. Mungu amemupa mume. DJ. Bia amang wale wendi boisiet komie. Makemwa pasta atindiot ne kali, kakele kikiamin, kaikai kiamin batet kine matakwamin tokoch. Amun ndasasin tokoch. Lakini ngakwa karait ni ngabolu, kakomang kelek tugul otochen ndalen akas ale kakimen kelek. Ngamis. Ko kingap kosusan kiale ng'wan kelek biik cho matun kokaenen kei kikosusin. Ng'wan kelek ni mami kiy neu. Pole pasta, pole. Pole. Aya, twende di. Sikukuu kukupata we mdoli. Kwa ajili yangu Mungu amekushusha. Kitunguu ndo ladha ya mtoni. Ndio hiyo mambo sasa. Kama nyama kwenye sambusa. Sami, unaona? Hadi nguo inataka pasuka. Msupu mwenye maana. godoro. Kale supu. Rangi kama unaoga mafuta. Oh my, oh my, I don't lie. Girl, you know you change my life. Mambo mdundo pole pole tu. I don't lie. Girl, you know you change my life. Wendo la dunia, dunia. Sikia, Maria, usije nikimbia, tulia. Milele niwe na wewe. Marusi, uko sawa lakini. Constantine na Vincent. Mama siepi. Conflict. Sisemi. Mama siepi. Yeah. Alba Joy Studio. Yeah, mambo sawa kabisa. Wenye decoration ni Hills Events. Chakula ni Hills Events. Decoration ndio hiyo. Lakini watu wa kamera ni Sams Media. Kaptumo. Mambo ndio hiyo. Oyo sasa. Yo hiyo sasa. Yo hiyo sasa. Yo hiyo sasa. Wazee mwe tayari. Wazee mwe tayari. mising Bamwai. Kongoi Jehova ne kikonech lagok. Ketuiye oret ikany kikat kemeuny keba Mwai. Ketuiye oret ikany kikat kemeuny keba Mwai. Atile oronin ak iung'en agenge kure keba Mwai. Atile oronin ak iung'en agenge kure keba Mwai. Yakalel cheptonyu ng'ololchi komutyo kou lagokuk. Kerkei ak chekuk. Matile ikwong'ot ako iya busan tokerkei ak Omet. Kaso. Matile ikwong'ot ako iya busan tokerkei ak Omet. Woi we Bamwai. Kametab yu koya. Bamwai kakonin cheptonyu. Asai. Kotityekyin nebo wering'ung ketyekyin cheng'ung. Aya, aya, wachi keki anyun. Kotityekyin ng'ony nebo wering'ung ketyekyin chekuket. Ityekyin chekuket. Ityekyin chekuket. Kong'ete rani okwek ak achek kekure keba Mwai. Kong'ete rani okwek ak achek kekure keba Mwai. Asai Bamwai, ongetoroike ak olinyo Mwaita. Asai Bamwai, ongetoroike ak olinyo Mwaita. Ak olinyo Mwaita. Ak olinyo Mwaita. Ndio hiyo sasa. Ikochi anyun mama. Yeah. Kero korok. Akot mama, alechin uya kokibumo, kokipiman butit. Bamwai ko Bamwai, nyolu kekochi nyolchin tekisto. Respect. Ochi mama nenyu anyun. Bamwai ko Bamwai, nyolu kekochi nyolchin tekisto. Makitache makiwolchinkei ng'al.